Ҳреспубликаҿы иҟоуп аԥсыӡ аус ахьадыруло азауадқәа 10, урҭ рахьтә хԥа аҳҭнықалақь аҟны аус руеит. Иааидкылан сынтәа аус зуа азауадқәа быжьба роуп, егьырҭ хԥа русура ааныркылеит аԥсыӡ ахьыҟам азы. Иахьатәи аамҭазы азауадқәа аԥсыӡкразы қьырала аӷбақәа Ҭырқәтәылантәи иааргоит. Акамшьиа акразы зауадк аҟынтәи амшын ихылоит аԥсыӡ ахаҭа зку аӷбақәа ҩба, иара убасгьы иркыз акамшьиа азауад ахь имҩанызго аӷба. Дара аԥсыӡкра аамҭа нҵәаанӡа ҳтәыла ааныжьра азин рымаӡам. Аекологиазы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Савели Ҷаҭанаа иҳәоит, аконтрольтә гәаҭаратә усурақәа азауадқәа рҿы еиԥш амшын иху аӷбақәагьы шгәарҭо. Аекологиатә еилакаҿы иаԥҵоу акомиссиа акамшьиа акразы имҩаԥысуа аусқәа зегьы рзы аинформациа шрымоу, сынтәа 20 еилагара алкаан. Аӷбақәа, амшын иху, аԥсыӡ зқәу, нас, еилахәарақәак ҟарымҵар ҟалаӡом, урҭгьы ҳгәы иалоуп, аха урҭгьы иашаз аҭыԥ амоуп. Урҭ аилахәарақәа иҟарҵоз зегьы, нас, ҳара аинспекторцәеи аурыс погран аусзуҩцәеи еицны дара рыӷбала асценерқәа рҿы ихаланы иахәҭоу ашәҟәи абӷьашәи шьақәыргыланы аилкаара аҟынӡа инагахарц аусмҩаԥгатәқәа ҟарҵахьеит. Уахь, нас, аилахәарақәа ҟазҵаз ирыдыԥхьаӡалоуп аахаԥса, ма аԥсабара ианаҭаз ааха. Уи аштраф, атакса ҳәа иҟоуп аҳәынҭқарраҿы ишьақәнаргылаз, уи рхы иархәаны илыргоит, ишьақәдыргылоит ахәаԥса заҟа рыдыԥхьаӡалоу. Ус, аԥсабара аахаҭаразы ирыдыԥхьаӡалоу аԥара даараӡа иҳаракуп, 120 нызқь наркны 600 нызқь мааҭ рҟынӡа. Ҳтәылаҟны аԥсыӡкра аус хк ицәгьамкәан абиуџьет шьақәзыргыло хырхарҭаны иԥхьаӡоуп, аха аԥсыӡкра аамҭазы ҳауааԥсыра рыбжьара имаҷымкәа ацәажәарақәа хылҿиаауеит. Азауадқәа афҩы рхылҵуеит, акамшьиа акәымкәа, егьырҭ аԥсыӡ хкқәа ркуеит ҳәа. Аекологцәа иазгәарҭоит дара русбарҭа адагьы агәаҭарақәа шымҩаԥырго аҳәаахьчаҩцәа, Урыстәылатәи ашәарҭадаратә маҵзура аусзуҩцәа, асанитартә-епидемиологиатә станциа ахаҭарнакцәа уҳәа аӡәырҩы. Аилагарақәа ахьалкаахаз иаразнак анормативтә актқәа ылырҩаауеит, рҳәоит аекологцәа. Азауадқәа русура атәы иазааҭгыло иазгәарҭеит, аԥсыӡкра аус хк иалагаанӡа дара аусура иахьынӡазыҟаҵоу азы агәаҭарақәа шымҩаԥырго, иқәгылоу афильтрқәа шырыԥсахуа, аха зынӡа аԥсыӡ афҩы умаҳауа аҟаҵара макьаназы ишзалмыршахо. Тонна рацәала аԥсыӡ ашылеи ахәшеи ахьалырхуа афҩы мгар залшом, уи ауаҩы игәабзиара иаԥырхагоуп ҳәа иҟоу ацәажәарақәа ҵаҵӷәыдоуп, рҳәоит аекологцәа. Азауадқәа рҿы инаганы аус адулатәуп. Убри аус адулараҿы, нас, абра афҩы игоит шәҳәеит. Хымԥада, ҳарҭ ҳхеидкыла, аԥҟаррала анаҩсангьы ҳхеидкыла ишьақәнанарӷәӷәаз аагаԥхьа аҟаҵара азыҳәан афильтрқәа ықәыргыланы ирымоуп азауадқәа зегьы. Нас афильтр, нас 100%-кны уи афҩы алаҳәуа, афҩы иаҵәахуа ҳәа иҟаӡам. Нас хәыҷ-мыҷқәак цозаап, убри аҟынтәи ажәларгьы ираҳауа убри афҩоуп. Аха уи афҩы уаҩы дызшьыша, мамзаргьы ауаҩы иԥырхаганы, мамзаргьы аллергиа изцәырнаго иҟаӡам. Иҳәатәуп иара убасгьы, азауадқәа зегьы изыхәҭоу аусбарҭақәа рганахьала ахылаԥшра шрымоу, ишымҩаԥырго аинспекциақәа, аԥсабара иаԥырхагоу ак ҟалар ишааныркыло. Иахьазы азауадқәа ирыхылҵуа афҩгьы аамҭалатәуп. Уигь нормоуп, маҷк ачҳара аарԥштәуп. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.